Helo, Gwenno Dafydd Williams ydw i, a fi yw prif anogydd ar gynllun arloesol Hodder Education o'r enw LEAD. Nawr, beth yw y cynllun yma? Wel, mae e'n arloesol, mae'n unigryw, a dwi ddim yn meddwl bod e wedi cael ei wneud o'r blaen yn y byd addysg, a mae'n cyfuno 3 maes mewn gwirionedd, sef arweinyddiaeth, materion sydd yn ymwneud â cyflogaeth, a hefyd siarad yn gyhoeddus. Felly, mae'r 2 elfen yna yn cael eu cyfuno, ac mae'r cynllun yma yn helpu i chi fel prifathro neu y prifathrawes i benaethiad adrannau neu i falle i rei o'ch athrawon chi sydd yn tan gyflawni. Nawr, sut mae'n gweithio? Wel, i ni'n dechrau gyda holiadur, ac unwaith mae'r anogau wedi llenwi mewn yr holiadur yma, bydda i'n canolbwyntio ar y llefydd yna sydd angen tamed bach o help. I ni'n gweithio yn gyfan gwbl trwy Skype, hyd yn oed gyda siarad cyhoeddus, ac mae yna bob mathau bethau allai helpu gyda boed hunan hyder, pendantrwydd, unrhyw beth sydd yn ymwneud â cydraddoldeb, ac mae fy nghefndir yn un eitha dwys a diddorol. Ges i fy hyfforddi fel athrawes drama amser maith yn ôl, a dwi hefyd wedi bod yn gweithio fel perfformwraig ers dechrau'r 80au yn broffesiynol yng Nghymru ac ar draws Ewrop hefyd. Bues i'n gwneud 15 mlynedd o waith fel athrawes gyflenwi mewn ysgolion cynradd ac ysgolion uwchradd ar draws De Cymru, a dwi'n ymwybodol iawn o'r broblemau sydd gyda athrawon ac ysgolion y dyddiau yma, gan gynnwys diffyg cyllid. Nawr, mae'r cynllun yma yn dda iawn o safbwynt beth ych chi'n gael am eich arian chi, oherwydd mae'n taclo rhai o'r problemau falle bydde yn costio lot i chi fel ysgol, megis absenoldeb oherwydd diffyg hapusrwydd yn ei swydd, ac mae modd i daclo math yna o broblem. Nawr, mae genna i lot i gynnig, a dwi yn teimlo bod y cynllun yma yn gallu bod yn help mawr i bob ysgol, a dwi'n gallu'r cynnig y gwasanaeth trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, beth sydd yn chroeso chi rhag cymryd rhan? Os hoffech chi gael mwy o wybodaeth, cysylltwch ar frys. Diolch yn fawr iawn i chi. Hwyl.